yn gyrru rownd y cae a ras. Tri bach y bach ar ei ffordd i dre. Cefal big sachar yn gwibio o le i le. Cefal gros ar y bws. Gyda ni bob un edan cael ei gyfri. Cefal gros ar y bws. A smitio felly fe welwn ni. Pump tŷ taclus mewn rhes dod hir. Chwech aderyn llawen yn canu'n iach a chlir. Saith cidia gwyn yn mynd i'r parc